Haˉ loˬ, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ-a laˇ. Awˬ to chehˇ sha piˇ, nyi ma dawˇ sha piˇ, ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ piˇ-oˬ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2024 hk'awꞈ April ha pa 28 nyi, shinˉ nyi, hpuiˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ lehˬ, 84 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh liꞈ awˬ tawehˉ 10 hpehꞈ ve yoˬ. 84 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh liꞈ awˬ tawehˉ 10. Nawˬ ve bon yehˬ hk'aw teˇ nyi g'a chehˇ ve lehˬ, awˬ nu ve chehˇ kuiˬ lo 1000 nyi g'a chehˇ ve aꞈ kehˉ daꞈ leuˇ ve yoˬ. Haiˬ ve chaw hui ve yehˬ hk'aw g'a chehˇ ve aꞈ kehˉ, ngaˬ ve G'uiˬsha ve yehˬ miˉ hpeꞈ lo ngaˬ leuˉ leh huˉ taˍ gaˇ ve yoˬ. Awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve awˬ yanˇ, 1007 hk'awꞈ te leh 1886 hk'awꞈ hk'a gaˬ a shaꞈ teꞈ taˍ ve mvuhˇmiˬ, mvuhˇ law miˬ law kanˉ te shehˍ hpaˇ lehˬ, Charles Francis Adams tehꞈ meh ve chaw teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Yawˇ chi mvuhˇmiˬ kanˉ te ve politician le, politician, politician hpehꞈ ve, mvuhˇmiˬ kanˉ te paˍ hpehꞈ ve. Chi htaꞈ pa taw leh, yawˇ teˇ nyi teˇ nyi bvuhꞈ tawˆ taˍ ve diary tehꞈ k'o, teˇ nyi teˇ nyi bvuhꞈ tawˆ taˍ ve liꞈ k'oˆ awˬ hk'aw lo yawˇ chi hk'e te bvuhꞈ law ceˇ. Yaꞈ nyi ngaˬ ve yaˇ paˍ htaꞈ shiˍ veu leh ngaˬ ngaˇ ca biˇ ve yoˬ. Teˇ nyi ve awˬ yanˇ chi a hk'e le hpehꞈ taˍ ve yoˬ k'oˆ leh bvuhꞈ taˍ ve law ceˇ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ yawˇ ve yaˇ paˍ chi kaꞈ Brooke, Brooke le, Brooke Adams tehꞈ meh ve le, Brooke Adams kaꞈ yawˇ ve teˇ nyi teˇ nyi bvuhꞈ tawˆ ve liꞈ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ bvuhꞈ taˍ le k'o, yaꞈ nyi ngaˬ pa shiˍ veu leh ngaˇ ca biˇ ve, ngaˬ teˇ co-e awˬ hk'aw lo awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Awˬ pa k'o awˬ hk'aw leh, a hk'e le hpehꞈ ve awˬ yanˇ k'oˆ ve le. Awˬ yaˇ paˍ k'o awˬ hk'aw leh awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve awˬ yanˇ htaꞈ g'a ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ paˍ shaˍ lonˉ Doctor Billy Graham htaꞈ shaˉ taˇ na paˍ teˇ hpaˍ na nyi piˇ ve, ponˬ peuˬ ve, ponˬ taˉ peuˬ ve awˬ yanˇ teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ g'a k'o aˬ htoꞈ ma te hehˉ shaˍ lonˉ a tehꞈ k'oˆ piˇ htaˇ, shaˍ lonˉ yawˇ k'oˆ ve, ngaˬ leh peuˬ aˉ ve awˬ yanˇ k'awꞈ g'a hk'e k'o, ngaˬ ve yehˬ k'a awˬ pon ngaˬ awˬ yanˇ hk'a biˇ piˇ tuˬ yoˬ. Liꞈ maˇ maˇ g'aw tuˬ yoˬ. A ciˉ cehˇ yaw leh le, na ve htaꞈ maˇ maˇ te tuˬ yoˬ. Bon ca maˍ laˇ k'oˆ leh kuˬ laˇ ve teˇ kaˬ le le kaꞈ maˇ k'ai. Leuˉ leh hkehˉ caˇ kuiˬ, chaw suh kuiˬ, bon yehˬ chiˇ aꞈ kuiˬ, yehˬ suhˉ taˆ kuiˬ, chi hk'e ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo laˬ leh bon ca maˍ laˇ k'oˆ laˇ k'o, ngaˬ maˇ k'ai-oˬ tehꞈ k'oˆ ve. Oˇ shaˍ laꞈ lonˉ chi aˬ htoꞈ ma pa taw chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ k'ai tehꞈ yawˇ k'oˆ ve le. Ngaˬ kaꞈ cawˬ ehˉ dawˇ nyi-a maˇ heˆ le. Awˬ lawn k'o, bon maˍ paˍ teˇ g'aˇ hpehꞈ pa taw bon ca maˍ laˇ ni, hkehˉ caˇ kuiˬ awˬ laꞈ ni, chaw suh kuiˬ awˬ laꞈ ni, bon yehˬ chiˇ aꞈ kuiˬ awˬ laꞈ ni, yehˬ suhˉ taˆ kuiˬ awˬ laꞈ ni k'oˆ leh bon ca maˍ laˇ k'oˆ k'o maˇ k'ai k'oˆ ve. Awˬ tehˬ awˬ na kaꞈ yonˍ ve law le. Bon yehˬ chiˇ aꞈ kuiˬ lo k'ai leh bon maˍ ve, yehˬ suhˉ taˆ kuiˬ lo k'ai leh bon maˍ ve, chaw suh yehˬ lo k'ai leh bon maˍ ve, hkehˉ caˇ kuiˬ lo k'ai leh bon maˍ ve chi teˇ hpaˍ chi, yehˬ k'a yaˇ teˇ hpaˍ ve nyi ma hk'aw maˇ geh, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ ve nyi ma hk'aw maˇ geh. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ bon yehˬ suhˉ chiˇ aꞈ ve k'o k'ai leh hk'a jehˇ g'awˬ zuhˆ maˍ ve, bon yehˬ hk'aw Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw chehˇ ve chaw maˇ chehˇ. Hkehˉ chaw haꞈ yuˬ tuˬ hk'aˬ hk'e te caˍ taw tuˬ ceh tiˉ dawˇ nyi chehˇ ve law, awˬ bon maˇ cawˬ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Shaˍ lonˉ Billy Graham k'oˆ ve hk'a shuˍ awˬ bon maˇ cawˬ. Bon hk'a dehꞈ dehꞈ maˍ gaˇ k'o, bon hk'a dehꞈ dehꞈ lawˬ ve shinˉ nyi htaˇ, bon yehˬ hk'aw hk'a dehꞈ dehꞈ mui-a ve ciˇ cawˬ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ maˍ piˇ ve aꞈ poˍ k'o, awˬ kaˍ awˬ nu ve chi ve awˬ lawn pa taw, oˇ ve awˬ lawn pa taw k'oˆ leh kuˬ laˇ leh k'ai leh bon ca maˍ-e ve lehˬ, yawˇ hui lehˬ hkehˉ chaw haꞈ yuˬ tuˬ ve caˍ piˇ taw piˇ tuˬ ve awˬ lawn ceh tiˉ oˇ hkuiꞈ tcuhˉ k'ai leh oˇ maˍ htaˇ hk'e le, oˇ hkuiꞈ tcuhˉ k'ai leh maˍ riˆ hk'e le bon hkawˇ na ve awˬ yanˇ htaꞈ tcuhˉ tcuhˬ maˇ yuˬ ve pa taw nawˬ bon maˍ ve chi kaꞈ tcuhˉ tcuhˬ awˬ bon maˇ cawˬ tehꞈ shaˍ lonˉ Billy Graham k'oˆ ve law. Chi pa taw, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve awˬ yanˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui ca yuˬ puiˉ la tuˬ loˍ ve law. Chiˇ mvuh liꞈ 84 tawehˉ 10 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, nawˬ ve bon yehˬ hk'aw teˇ nyi g'a chehˇ ve lehˬ, awˬ nu ve chehˇ kuiˬ lo 1000 nyi g'a chehˇ ve aꞈ kehˉ daꞈ leuˉ ve yoˬ ceˇ. G'uiˬsha ve bon yehˬ hk'aw g'a chehˇ ve k'oˆ ve chi, awˬ baˬ lo 1000 nyi g'a chehˇ ve aꞈ kehˉ daꞈ leuˉ ve yoˬ k'oˆ ve. Nawˬ bon yehˬ teˇ pawˆ k'ai ve awˬ hk'aw leh nawˬ a shaꞈ teꞈ ve shehˆ hk'awꞈ aꞈ kehˉ daꞈ k'oˆ ve, nawˬ shehˆ hk'awꞈ a shaꞈ teꞈ leh G'uiˬsha maˇ ca leh chehˇ ve aꞈ kehˉ, nawˬ bon yehˬ hk'aw lo teˇ nyi g'a ca k'ai ve chi daꞈ jaˇ tehꞈ k'oˆ ve. Bon yehˬ hk'aw lo teˇ nyi g'a chehˇ ve k'oˆ ve chi, daꞈ jaˇ k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma pa taw le. Teˇ chiˉ kaꞈ kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ maˇ cawˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve. Teˇ Raˍzaˍvaˍ liꞈ ka naˉ ve 23 ka nehˉ 5 awˬ hk'aw lo g'aw nyi. Hkoˇ hkanˇ Daˍviˆ lehˬ, yawˇ ve bon yehˬ htaꞈ shaw tuˬ awˬ pon Leˍviˆ chaw 4000 g'aˇ Bon yehˬ htaꞈ hk'a dehꞈ shaw tcuh haˍ ve ceˇ. Chaw hk'awˇ maˇ g'a la tuˬ, chaw haiˬ maˇ g'a la tuˬ, k'oˆ gaˇ ve awˬ bon yehˬ hk'aw lo gaˬ k'oˆ leh, teꞈ chiˉ kaꞈ nawˬ dawˇ hkiˉ tuˬ maˇ cawˬ, nawˬ ve canˇ paˍ maˇ cawˬ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo nawˬ nyi ma k'awˆ ehˍ lawˬ ehˍ ha lehˬ ha k'a chehˇ g'a ve, teꞈ chiˉ kaꞈ hkiˉ tuˬ maˇ cawˬ. Shaw paˍ haꞈ shaˉ paˍ hk'a biˇ cawˬ ve tehꞈ k'oˆ ve hk'e le, G'uiˬsha ve mehˆ g'uˇ suhˍ chi ngaˬ hui awˬ pon daꞈ jaˇ ve chehˇ kuiˬ hpehꞈ ve, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve. Ca taw ngaˬ hui awˬ pon awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve awˬ yanˇ k'oˆ ve chi hk'awꞈ hk'awꞈ k'oˆ ve le k'o, G'uiˬsha geh k'ai leh bon ca lawˬ e ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ g'a k'o, yaꞈ nyi hk'e shinˉ nyi ve awˬ yanˇ ngaˬ hui bon yehˬ lo loꞈ e leh bon yehˬ hk'aw lo k'ai leh, G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve bon lawˬ e ve chi ve aꞈ kehˉ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ nawˬ awˬ pon maˇ cawˬ. Francis Adam k'oˆ leh, yawˇ ve yaˇ paˍ geh teˇ nyi ngaˇ ca biˇ ve chaw yawˇ awˬ pon awˬ yanˇ sho jaˇ tehꞈ yawˇ dawˇ kaꞈ, yawˇ ve yaˇ paˍ Brooke Adam yuˬ law k'o awˬ hk'aw leh, awˬ pa geh teˇ nyi teˇ geh g'a chehˇ k'o, yawˇ awˬ pon awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve k'oˆ ve, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ ngaˬ hui teˇ hkui g'a chehˇ ve, teˇ nyi g'a chehˇ ve k'oˆ ve chaw, ngaˬ hui awˬ pon awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve mehˍ. Awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve chi htaꞈ hk'a dehꞈ ca yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo g'a chehˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ hpehꞈ ve le. Bon yehˬ k'ai leh bon ca lawˬ ve chi ngaˬ hui awˬ pon awˬ hpfuhˇ hk'awꞈ jaˇ, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ tehꞈ k'oˆ hpehꞈ ve le. Teˇ maˬ G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ ve awˬ bon htaꞈ g'a ve le. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ k'ai k'o, G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ ve awˬ bon htaꞈ g'a ve, Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ ve 4 maˬ ka nehˉ 14 leh 16 k'o hk'e te leh ngaˬ hui ha k'aˉ ve teˇ ceuˬ htaꞈ kaꞈ loˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ga laˇ tuˬ ve awˬ bon htaꞈ kaꞈ g'a tuˬ, ha k'aˉ puiˉ ve k'aw jaw awˬ paˇ lo ngaˬ hui haꞈ haˉ ve awˬ hk'aw lo jiˆ luꞈ e a veuˬ k'oˆ ve, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo haꞈ haˉ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui jiˆ luꞈ e k'o, G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ ve awˬ bon htaꞈ g'a ve ceˇ. Yuˇdaꞈ jawˇmawˇ Heˍsaˍkiˆ yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, chaw yaˇ ca ponˬ maˇ g'a ve naˬ ve gawˬ ve, chaw yaˇ ca ponˬ maˇ g'a ve suh ve htaꞈ yawˇ g'a hpuˇ ve pa taw, maˇ g'a suh tuˬ awˬ pon yawˇ awˬ pon teꞈ chiˉ kaꞈ dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, g'oꞈ pa hpawˇ lo tehꞈ k'oˆ htaˇ, G'uiˬsha chehˇ ve hpawˇ lo yawˇ hpfuhˆ nyi taˍ leh G'uiˬsha geh bon lawˬ ve, G'uiˬsha kaꞈ yawˇ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ leh, yawˇ ve naˬ ve a naˬ htaꞈ gu neh piˇ ve tiˉ meh 15 hk'awꞈ hk'a gaˬ a shaꞈ k'awꞈ teꞈ tcuh leh, paw sha jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ k'awꞈ hpehꞈ tcuh piˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha geh ngaˬ hui jiˆ loꞈ e ve lehˬ, ngaˬ hui awˬ pon dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ ve, ca hpehꞈ maˇ g'a ve hk'a peu-eˬ aꞈ kaꞈ, yawˇ ga laˇ te laˇ g'a ve kanˇ paˆ hk'a biˇ cawˬ ve. Heˍsaˍkiˆ hk'e k'o, g'a suh ve yoˬ. Chaw yaˇ hpehꞈ pa taw g'a suh ve, g'a naˬ ve law dawˇ law kuiˬ aˉ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha geh yawˇ jiˆ k'ai htaˇ, G'uiˬsha yawˇ ha k'aˉ piˇ leh, 15 hk'awꞈ a shaꞈ k'awꞈ caˉ teꞈ tcuh ve. Chi pa taw, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ mehˍ. Ngaˬ hui bon yehˬ lo k'ai leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ bon ca loꞈ e chi awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ. Chi hk'e ve awˬ yanˇ htaꞈ yaꞈ nyi hk'a g'a yuˬ sheˍ. Nyi ma teˇ maˬ yuˬ law k'o hk'e leh, G'uiˬsha geh lo k'ai k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ g'a kaˇ ve pa taw awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui a maˍ laˇ ve chi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve yaꞈ k'aw awˬ pon awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve awˬ bon cawˬ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve. G'uiˬsha ve hkawˇ maˇ g'a kaˇ k'o hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha maˇ shiˍ ve chaw teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ ve taˇ heꞈ teˇ hpaˍ nyi sheˍ. Leh mawˇ vuiˬ mawˇ hawˉ ve laˇ, caˇ ve dawˬ ve laˇ, k'ai ve laˬ laˇ, te ve dawˇ ve laˇ, oˇ G'uiˬsha maˇ shiˍ ve chaw hpehꞈ pa taw, naˍ mawˇ naˍ taweh hk'a dawˇ taweh te chehˇ ve. Awˬ lawn k'o, yawˇ hui G'uiˬsha maˇ shiˍ. G'uiˬsha hkawˇ maˇ kaˇ leh G'uiˬsha maˇ shiˍ ve chaw k'o chi hk'e k'ai ve yoˬ. To nuˇ to shaˆ hk'e le. Awˬ lawn k'o, 1 Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ ka naˉ ve 3 ka nehˉ 1 awˬ hk'aw lo kaꞈ, Eˇliˇ awˬ co-e htaˇ oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha tawˇ maˇ yaw piˇ k'oˆ ve, awˬ ha hk'aw lo kaꞈ maˇ maˍ piˇ. Chi pa taw aˬ htoꞈ ma te miˬ maˇ shiˍ. Tawˍ miˇ tawˍ hk'aˇ hpehꞈ gaˇ hk'e te hpehꞈ chehˇ ve, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ maˇ cawˬ ve pa taw, G'uiˬsha geh jiˆ k'ai ve awˬ yanˇ chi awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ k'oˆ ve chaw, G'uiˬsha hkawˇ ngaˬ hui g'a kaˇ ve, saˍ laꞈ teˇ g'aˇ k'o teˇ ceuˬ, saˍ laꞈ ma teˇ g'aˇ k'o teˇ ceuˬ ngaˬ hui a k'oˆ maˍ laˇ ve, ngaˬ hui nyi ma hk'aw awˬ ha hpu chehˇ leh kanˉ te laˇ ve dawˇ pawˍ laˇ chehˇ ve, Hkriꞈ yaˇ te ve 30 hk'awꞈ gawˬ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, iˉ jaˇ-oˬ ve bon hkawˇ 200 hkawˇ, 2000 hkawˇ kaˇ-oˬ ve ceˇ. Hkriꞈ yaˇ te ve 30 hk'awꞈ gaˬ k'o, nawˬ bon hkawˇ kaˇ ve 2000 hkawˇ kaˇ-oˬ. Hk'aˬ nyiˇ hkawˇ nawˇ leh hk'aˬ nyiˇ hkawˇ nawˬ g'aꞈ te-oˬ le k'o, chi maw maw bon hkawˇ chi maw maw nawˬ na kaꞈ nawˬ maˇ daꞈ laˇ sheˍ laˇ. Liꞈ hpu henˇ yaˇ teˇ g'aˇ Liꞈ hpu cuˇ yehˬ hk'aw lo yawˇ teˇ hk'awꞈ Liꞈ hpu henˇ k'o, iˉ jaˇ-oˬ ve bon maˍ hkawˇ 400 puꞈ hk'e yawˇ kaˇ ve ceˇ. Chi pa taw awˇ hk'awꞈ awˇ baˇ bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve kaꞈ, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ peˍ maˇ pa g'a k'o lehˬ, oˇ dawˇ haˍ tuˬ cawˬ jaˇ-oˬ ve yoˬ. G'uiˬsha hkawˇ kaˇ-oˬ kaꞈ, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ maˇ pa g'a k'o, dawˇ haˍ tuˬ cawˬ jaˇ-oˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ hkui ngaˬ hui na chehˇ ve bon hkawˇ chi ve, teˇ nyi pon teˇ nyi ve bon hkawˇ chi kaꞈ ponˬ laˬ ve 2021 hk'awꞈ February 1 nyi htaˇ, ngaˬ hui g'a taˍ kaˇ ve a shawˍ k'o, yaꞈ shawˉ gaˬ k'o hk'aˬ moꞈ gaˬ-oˬ le. Yaꞈ shawˉ April ha pa 28 nyi gaˬ k'o, 1183 hkawˇ gaˬ-oˬ. Nyiˇ hk'awꞈ shehˆ hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ceh bon hkawˇ chi ma ma teˇ shawˉ teˇ shawehˇ ngaˬ hui g'a kaˇ ve 1000 puꞈ hpaˆ gaˬ-oˬ. Hk'aˬ nyiˇ hkawˇ na g'a-oˬ le. Hk'aˬ nyiˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon piˇ laˇ chehˇ-oˬ le. Hk'aˬ ma ngaˬ hui g'aꞈ te chehˇ-oˬ le. Chi hk'e taw taw awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ sheˆ laˇ chehˇ ve htaꞈ kaꞈ, ngaˬ hui maˇ na yuˬ leh maˇ g'a te k'o, nawˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ k'awꞈ teꞈ chiˉ peˍ laˇ pa laˇ tuˬ maˇ heˆ. Bon hkawˇ k'oˆ ve chaw kaˇ tuˬ ceh mehˆ na yuˬ leh g'a te ve tehꞈ Yaˍkoˆ liꞈ 1:22 hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, kaˇ ve chaw ceh tiˉ k'o mehˆ g'uiˇ nyi aˉ leh tawˆ e ve chaw htaꞈ hpehꞈ ve ceˇ. Oˇ yaꞈ shawˉ shaꞈ piˇ liˇ moˍ chi hk'e k'o bon maˍ mawˬ k'oˆ aˉ k'o peu eˬ ve hk'e ceh maˇ heˆ. A shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ peˍ k'awꞈ pa ve teˇ ceuˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve pa taw, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ mehˍ bon hkawˇ g'a na ve, 12 miˬniꞈ ve, 17 miˬniꞈ ve, 20 miˬniꞈ ve, naˍ riˍ teˇ hkawehˇ ve mo jaˇ ve awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha hkawˇ g'a kaˇ ve k'oˆ ve chi awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve chi ve htaꞈ ngaˬ hui a yeˇ hk'a dehꞈ taˍ tuˬ loˍ ve, G'uiˬsha geh k'ai ve chi awˬ hpfuhˇ hk'aˆ k'oˆ ve chaw G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ ve pa taw yoˬ. Shehˆ ma teˇ maˬ k'o awˬ hk'aw leh, ngaˬ hui ve awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha geh teh haˉ tuˬ ve a hkaw-anˬ g'a ve, oˇ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve chi teˇ maˬ yoˬ le. Chiˇ mvuh liꞈ 55, awˬ tehˉ 22 awˬ hk'aw lo, nawˬ ve dawˇ ha tuˬ teˇ hpaˍ G'uiˬsha geh teh taˉ-oˆ. Yawˇ nawˬ htaꞈ ga laˇ tuˬ yoˬ. Yawˇ lehˬ hteˇ ve cawˇ ve chaw htaꞈ teˇ pawˆ kaꞈ sho k'ai piˇ tuˬ mehˆ. Nawˬ ve dawˇ ha tuˬ teˇ hpaˍ, nawˬ ve awˬ vuiˬ teˇ hpaˍ G'uiˬsha geh jiˇ laˬ leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ teh haˉ taˉ-oˆ k'oˆ ve taˇ k'awꞈ yoˬ k'oꞈ e. G'uiˬsha ve bon yehˬ awˬ hk'aw lo laˬ leh bon ca lawˬ la htaˇ, nawˬ g'a hpuˇ ve, nawˬ g'a hpehꞈ ve, hpehꞈ bawˬ ve, nyi ma luˬ ve, nyi ma nyiˉ ve, dawˇ teuꞈ ve hk'a peu-eˬ nawˬ hk'aw lo cawˬ, hk'a peu-eˬ taˇ k'awꞈ pfuhˇ tawˆ e hk'a peu-eˬ teh haˉ taˆ. Lay down your burden tehꞈ k'oˆ ve le. Nawˬ ve awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ chi teh haˉ taˆ. Ngaˬ hui hk'aw hk'oˆ lo hk'oˆ lo chehˇ htaˇ, suhˆ pfuhˇ ve, hk'aˇ juˬ lo pfuhˇ ve, laˇ ceˬ pfuhˇ ve, uˉ hkuiꞈ uˉ na tcuhˉ pfuhˇ ve, jehˇ kuiˬ lo gaˬ k'o uˉ hkuiꞈ liꞈ piˇ haˉ k'oˆ lehˬ, liꞈ ve oˇ ve maˇ dawˇ nyi ve, caˬ shiˍ pfuhˇ k'awꞈ la ve caˬ ciˉ yehˬ hk'aw lo oˉ k'oˍ liꞈ leh pfuhˇ keu a k'oˆ lehˬ, lawehˬ k'ai ve. Ngaˬ hui pfuhˇ ve awˬ vuiˬ chi hk'a peu-eˬ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ teh haˉ taˆ. Kanˉ te huiˬ leh mawˇ pfuhˇ haw ve chaw teˇ hpaˍ geh laˇ. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ g'aˇ jehˇ piˇ tuˬ yoˬ k'o, ngaˬ ve taˆ tuˬ htaꞈ taˆ k'oˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve taˆ tuˬ htaꞈ taˆ leh k'oꞈ e tuˬ loˍ ve, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ k'ai ve awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ k'oˆ ve chaw, ngaˬ hui ve awˬ vuiˬ dawˇ ha tuˬ hpehꞈ bawˬ tuˬ nyi ma luˬ tuˬ hk'a peu-eˬ, oˇ G'uiˬsha hkui paˇ lo hpoˆ aˉ piˇ ve, hk'a peu-eˬ G'uiˬsha haꞈ yuˬ k'ai ve, chi hk'e ve awˬ bon g'a ve pa taw awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve yoˬ mehˍ. Awˬ leh meuˇ awˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui k'ai ve awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ k'oˆ ve chi awˬ, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ g'a ve, Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ ve 4 ka naˉ 6 leh 7. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ, teˇ ceuˬ le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha chiˇ mvuh chehˇ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ bon lawˬ tcuhˉ taˍ-oꞈ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui bon lawˬ ve lawˬ hkawˉ ve chiˇ mvuh ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui te ve teˇ yanˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve nyi ma htaꞈ dawˇ sha gaˇ sha tcuh laˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ 14 ka naˉ 27 awˬ hk'aw lo ngaˬ ve dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ nawˬ hui htaꞈ teh taˉ laˇ ve pa taw, taˇ dawˇ haˍ taˇ kawˆ k'oˆ ve, G'uiˬsha geh jiˆ k'ai k'o, G'uiˬsha ve dawˇ sha gaˇ sha ve htaꞈ g'a ve, awˬ vuiˬ lawˬ kaꞈ lawˬ e tuˬ yoˬ. Awˬ vuiˬ maˇ lawˬ e kaꞈ nyi ma hk'aw dawˇ sha gaˇ sha tuˬ yoˬ. Nyi ma hk'aw ha lehˬ tuˬ yoˬ. Kuiˬ nyi naˍ paˆ sho-eˬ yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ htaꞈ pfuhˇ a ve, aˬ htoꞈ ma pa taw nawˬ yaˇ ehˉ chi nawˬ hk'e ceh pfuhˇ a ve le k'o, maˇ heˆ laˇ k'o, maˇ heˆ neˬ, aˬ htoꞈ ma pa taw ngaˬ nyi paˍ ehˉ awˬ k'oˆ ve, a shu yawˇ haꞈ ve chaw htaꞈ g'a pfuhˇ ve k'oˆ ve chaw awˬ vuiˬ maˇ hpehꞈ. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo k'ai leh G'uiˬsha htaꞈ hk'a peu-eˬ chiˇ aꞈ piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha k'awꞈ te tcuh laˇ ve kanˉ k'oˆ ve chaw ngaˬ hui awˬ pon awˬ vuiˬ naˍ naˆ maˇ heˆ, naˍ naˆ maˇ hawˇ. Ha lehˬ ha k'a te ve awˬ ceuˬ hpehꞈ k'ai pa taw, nyi ma hk'aw dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a ve, yaꞈ taw awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve awˬ yanˇ chi hk'aˬ hk'e ve teˇ yanˇ law le. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˆ k'ai leh G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve awˬ yanˇ hpehꞈ pa taw, yaꞈ nyi shinˉ nyi yoˬ mehˍ. Yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ bon hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ taˍ peuˬ ve yoˬ. A shu yawˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ jo lu hkawˇ kaˇ k'o, bon yehˬ lo k'ai leh bon cai leh oˇ kaˬ lo awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ ve htaꞈ haꞈ yuˬ ve, G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ na ve, ngaˬ hui ve awˬ vuiˬ G'uiˬsha piˇ ve hk'e, G'uiˬsha ve dawˇ sha gaˇ sha ve htaꞈ haꞈ yuˬ g'a ve, G'uiˬsha ve a paˍ teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-a. Aˉ hk'aw lo ceh hkui k'oˆ lo hehˆ chehˇ a leh daꞈ hpu hpehˇ ve awˬ bon maˇ cawˬ mehˍ. Bon hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ ve chaw teˇ hpaˍ na yuˬ leh te ve chaw hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve awˬ yanˇ k'oˆ ve chaw daꞈ hpu te ve awˬ yanˇ maˇ heˆ. G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ ca peu ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, teˇ g'aˇ le le dawˇ nawˇ taˍ leh awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve awˬ yanˇ htaꞈ hk'a g'aˇ ca yoˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, teˇ haˉ ma zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ tcuh laˇ ve awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ. Daꞈ jaˇ ve awˬ nyi suhˉ teˇ nyi hk'aw ngaˬ hui g'a nawˇ laˇ peuˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ ve hk'e, yaꞈ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ htaꞈ taˍ leh mvuhˇ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui bon yehˬ lo k'ai leh bon lawˬ ve, bon hkawˇ na ve, G'uiˬsha chiˇ mvuh ve, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon tanˇ ve loˍ ve chiˇ aꞈ ve teˇ nyi ma g'a te ve kanˇ peu-eˬ htaꞈ awˬ to kaꞈ k'ai leh nyi ma kaꞈ pfuhˇ leh k'awˇ lawehˬ te leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh leh awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ca g'a ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ. Ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve bon hkawˇ shiˉ hkawˇ teˇ hpaˍ g'a kaˇ htaˇ, ngaˬ hui nyi ma hk'aw na g'a tuˬ Awˬ ha hpu chehˇ leh kanˉ te laˇ. Maˍ laˇ sheˆ laˇ ve nawˬ ve kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ Awˬ ha hpu kanˇ paˆ hk'a biˇ g'a leh maˍ laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, k'a chiˇ mvuh hkawˇ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ shaˉ hawˉ ve tanˇ tuˬ hpehꞈ leh, G'uiˬsha ve mawˇ 10 pun teˇ pun k'awꞈ chiˇ aꞈ leh hpu tanˇ hpu luˬ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ uiˍ la mvuh la tuˬ awˬ pon awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve pa taw, a shu yawˇ hk'aw ve a loˍ htaꞈ maˇ te, a shu yawˇ yehˬ hk'aw lo maˇ chehˇ, maˇ ca guiˇ toˇ maˇ ca kawˇ toˇ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ jiˆ laˬ leh bon lawˬ leh awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve awˬ yanˇ htaꞈ ca yuˬ ve pa taw, awˬ bon g'a ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ. Miˬguiˬ yaˇ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ chehˇ ve awˬ nyi teˇ nyi awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui bon lawˬ chehˇ bon lawˬ hkawˇ lehˬ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo taˆ e ve G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve tanˇ tuˬ hpehꞈ leh, miˬguiˬ yaˇ teˇ hpaˍ pa taw miˬguiˬ yaˇ hk'a peu-eˬ, miˬguiˬ hk'oˆ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ pa taw miˬguiˬ yaˇ hk'a peu-eˬ co ha htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ tehꞈ bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a poˍ a pi, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma, yaˇ cuˬ shiˍ hpfuhˇ kuˆ nyi, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hkuiˉ awˬ maˉ awˬ hawehˬ awˬ haˆ yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ awˬ to chehˇ sha tcuh laˇ-oˆ. Nyi ma dawˇ sha tcuh laˇ-oˆ. Caˇ mehˍ tcuh laˇ-oˆ. Teˇ nyi ma G'uiˬsha htaꞈ hk'a dehꞈ chiˇ mvuh g'a ve awˬ nyi hpehꞈ tcuh laˇ. G'uiˬsha htaꞈ maˇ yonˍ maˇ shiˍ sheˍ ve chaw teˇ hpaˍ mehˆ g'uˇ suhˍ daꞈ ve shaˉ hkiˆ hk'a dehꞈ hpeuꞈ maˍ piˇ g'a ve pa taw, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Naˬ ve chaw teˇ hpaˍ k'o na-e la leh, dawˇ haˍ ve chaw k'o dawˇ sha la leh, awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ pa taw, G'uiˬsha geh ve dawˇ sha gaˇ sha ve htaꞈ g'a ve awˬ hk'aw lo, awˬ yanˇ htaꞈ peunˍ hkawˇ maˇ nawˇ lawˬ lawˬ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo teˇ nyi g'a chehˇ ve leh awˬ baˬ lo 1000 nyi g'a chehˇ ve kehˉ daꞈ jaˇ ve yoˬ. Haiˬ ve chaw teˇ hpaˍ ve yehˬ hk'aw g'a chehˇ ve kehˉ, G'uiˬsha ve bon yehˬ miˉ hpeꞈ lo ceh chehˇ gaˇ ve k'o le, G'uiˬsha ve bon yehˬ yehˬ miˉ hpeꞈ lo maˇ k'oˆ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ maˇ k'oˆ, chehˇ taˍ leh teˇ nyi ve awˬ yanˇ htaꞈ peunˍ piˇ g'a leh, co ha awˬ g'aˇ awˬ shaˉ awˬ suhˉ k'awꞈ g'a ve G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ ha hpu ngaˬ hui hk'aw chehˇ leh sheh yuˬ laˇ, venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ. Hk'a peu-eˬ kaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ.